Oh la fée, où cours-tu comme ça? Par les collines, les vallons, à travers les ronces et les buissons, dans les grands parcs et les enclos, traversant les flammes, les eaux. Je vagabonde sur la terre plus vive qu'une sphère lunaire. Je sers la reine des fées. J'arrose les cercles de rosée tracés sur l'herbe par sa majesté. Ces soldats sont les primes verts. Sur leurs manteaux, quelques taches. Ce sont des rubis, des cadeaux des fées, et toute leur saveur réside dans ces taches de rousseur. Je dois accueillir des gouttes de rosée pour les suspendre à l'oreille de chaque prime vert. Adieu, moufon des esprits, il faut que je parte car notre reine et tous ses elfes vont arriver d'une minute à l'autre. Le roi viendra ici ce soir pour se divertir. Fais bien attention que la reine ne le croise pas car Oberon est en colère. Il grogne à cause de cet enfant qu'elle a volé à un roi des Indes, qu'elle a pris comme page. On n'a jamais vu un enfant si beau et Oberon est jaloux. Il veut en faire son écuyer pour courir dans les forêts sauvages. Mais elle s'obstine à retenir cet enfant parce qu'elle l'aime. Elle le couronne de fleurs, il est sa joie, son bonheur. Depuis, les deux altesses ne se rencontrent jamais dans les bocages et les prairies sans s'engueuler. Et leurs elfes effrayés sont contraints de se cacher dans les cupules des glands. C'est possible que je me trompe, mais je te trouve bien rusé, bien malicieux. Ce doit être toi qu'on appelle Robin le bon petit diable. Ce n'est pas toi qui fais peur aux jeunes villageoises, qui empêche le lait de tourner, qui détraque la meule du meunier, qui tourmente la ménagère, qui empêche la bière de mousser ou qui égare les voyageurs en pleine nuit pour se moquer d'eux. En revanche, à toutes celles qui t'appellent Hobgoblin ou Gentil Puck, tu fais leur travail ou bien on va dire que tu leur portes bonheur. Alors c'est bien toi, n'est-ce pas? Tout ce que tu dis est vrai, je suis ce joyeux vagabond nocturne. J'amuse Oberon et je le fais sourire. Parfois, je me métamorphose en jument et je hennis pour tromper le gros cheval bourré d'avoine. Et parfois aussi, je me transforme en pomme cuite et je me dissimule dans le bol d'une grosse commère. Et pendant qu'elle boit, je viens m'écraser contre sa lèvre et elle renverse sa bière sous son vieux sein desséché. Une fois, il y avait une vieille sage qui racontait une histoire très sombre et qui m'a pris pour un tabouret. Elle allait pour s'asseoir quand je me suis esquivé sous son cil. Et la voilà qui se casse la gueule en arrière en criant « Crève Dieu !» Et tout le monde se marre à gorge déployée, hein. Ils éternuent de rire. Et jurent qu'ils n'ont jamais vécu une heure aussi drôle de toute leur vie. Mais va-t'en la fée, Oberon arrive. Ma maîtresse aussi, il a bien choisi son moment celui-là.